Na liang yong nga, wa da file ya kani ka Right to Information, ka RTI, wa PIO yong ka Jowai Municipal Board. Kwah u batai ya phi khana ya ka jingskhiat. Ya phi kani ka RTI, wa poi kani ka RTI toh hadien wa i kam kiwa chong chnong ha Jowai, kiwa chke ha ka Jowai Municipal Board, wa li him li ya ki kit ya jhep na yung, na ka chnong ka thaw. Tæ chem i neitu wa toh wa em da khang i kata ka thaw na jhep ha Makjai. Hadien wa da khang neitu man ka sah Umdum, sah Kulmar waroh. Tæ yoo i ki Synjuk Waheh Chnong Jowai, neitæ wan ka Synjuk Waheh Chnong Ri Jaintia, kini da yakhun da yaleh ki chirup ka Jowai Municipal Board wa ka sorkar, wow pynbiang pyntoh yow yei tæ thaw noh jhep wa toh da sma da tung ka chnong ka thaw. Tæ i neiliang hadien neitu da sñiaw da wan ka jingyaklam yakhana na ki manbei khamtam. Tæ da ong ki i kamon leh ka, tang di thola, mem thaw noh jhep de. Tæ hadien ya consult yaklam neiliang yong nga ki paralok waroh. Tæ mih ka rai wa ko yoh ya jingche, yow tip ya ini waroh. Yi wa em ha lyndet ni waroh, i leh em poi, file na i da ka RTI. Tæ hei pyrtuit yong nga, tæ file ini ka RTI toh ha ka 7 tarik u bnai May yong 2021. Tæ ha kani ka RTI da file, tæ ki jingtip toh kani man ko ka RTI na bynta kiwa chong chnong. Tæ ki jingtip kiwa pan i toh wa kayi ka daw kawa pynmynjur ya ka sorkar Meghalaya wow chna, wow booh ya ka Jowai Municipal Board ha Jowai, wa kayi ka aiñ kawa pynkup bor ya ka sorkar wa u pynman ya ka Jowai Municipal Board. Neitæ ka jingkylli kawa pan, ka jingtip kawa pan i leh, wa ka Jaintia Hills Autonomous District Council ne ka JHADC, da e bor ko ya ka sorkar Meghalaya wa u pynbooh ya ka Jowai Municipal Board ha Jowai. Lada em kam katæ na ka NOC, sñiawbha e i, khnang wa yow tip i. Tæ neitæ wan, nu da booh i, nu da sbooh ya ka Jowai Municipal Board ha Jowai, mynnu, myndu ynnu ka tarik u snem u bnai. Tæ wa da booh ya ka Jowai Municipal Board, neitæ wan, ka wi kawa pan iwa e i da ka jingthoh iwa rap bniah ya i krehkaam yong ka Jowai Municipal Board, i bor yong ka u pud na u ang, na u ong ka jurisdiction yong ka Jowai Municipal Board. Tæ pan i katæ, tæ e i da iwa rap bniah khnang wa yow tip i ya ki ka kani ka Jowai Municipal Board. Neitæ wan da pan i leh wa ya ki pyrtuit yong ki chnong kiwa pdiang ya ka Jowai Municipal Board, wa kiwa kyntait ne ki mem pdiang ya ka Jowai Municipal Board. Wa ki kiwa e ki da ka jingthoh wa pdiang ki Jowai Municipal Board namo, wa kitai kiwa mem pdiang leh yow e ki, e ki mem e ki jingthoh. Tæ kata pan i na ka Jowai Municipal, PIO yong ka Municipal Board. Sa kawi wan, ki ka daw wa ka sorkar Meghalaya ym su ko ya ka tulop yong ki staff kiwa kreh ha Jowai Municipal Board man u bnai. Tæ wa pan haroh i leh wa lada toh wa kani ka Jowai Municipal Board kawa da man permanent heini ha Jowai, tæ i leh ym pynman ki ya ka ward commissioner election. Toh ha ka board, toh em ki ward commissioner ka represent mihkhmat ya ki area, ki ward. I leh ym pynman ki ka Jowai, ya ka ward commissioner election. Neitæ wan ki ya ka bor yong chairman yong ka Jowai Municipal Board. I leh ym su tulop man u bnai. Kita toh ki point kiwa pan i. Tæ lada ymtoh wan, em tikna ini kylli, toh hi ymtoh wa ka Jowai Municipal Board ka sorkar ki mynchwa da dep pynduh ki ka. Kata toh ka jingkylli kawa pan i. Neitæ wan, kani ka jingkylli kawa pan i leh wa u batai ka Jowai Municipal Board i ya ka pud krehkaam yong ka. Neiwan heiwan, ki de ki chnong wa hap hapoh kata ka pud krehkaam yong ka Jowai Municipal Board. Tæ ka wi kawa pan i ong i cheiwan noh ka Jowai Municipal Board ya ki jhep kiwa kit ko na ki yung yong bru, na ki chnong ki thaw, cheiwan li noh ki. Neitæ wan, hawa kit ko kani ka Jowai Municipal Board em hi ko i thaw wow noh jhep i yong ka hi, iwa man tre ka da ka hi. Neitæ wan em hi ki ha kani ka thaw noh jhep ki yong ki, chna hi ki i thaw noh jhep iwa raman pakka, iwa ym ktah ya ka rymaw, ne ka bei rymaw, ki ym ktah ya ki um ki wah. Tæ neitæ wan wa pan i kini toh wa sa kawi ong i pynsakhiat i yei mantre i yong ka Jowai Municipal Board ya katu ka khyndaw ka chyiap kawa ong ka toh ka yong ka. Sa kawi kawa pan i leh wa ka Jowai Municipal Board ka em hi ko, em bynta hi ko ha ka hukum na ka order yong ka NGT, hei yatoh wa kani ka wah Myntdu. Wa ka i ka kamram yong ka Jowai Municipal Board neibynta wow u pynneh, u pynbha, u pynmiat ya ka wah Myntdu. Tæ katæ toh kawa pan i, neitæ wan ki wan ka jingthmu yong ka Jowai Municipal Board neibynta ki nongchong chnong kiwa em hapoh u pud krehkaam yong ka, ki staff ne kiwa kreh hapoh Jowai Municipal Board, neibynta nadooh ka 1 tarik yong u bnai April 2021 hadooh ka 31 tarik u bnai wa 3 2022, mut chisnem neini. Ki ka future plan, ki action yong ka Jowai Municipal Board. Tæ kini wa pan i na ka toh i katto katni ki jingkylli kawa booh ya ka, wa toh wa kani waroh pan i nadooh wa saiñ ki kawa booh ya ka Jowai Municipal Board, i krehkaam yong ka hadooh yong uni u bnai 31 tarik yong u bnai March 2021. Tæ katæ toh da file i ka ha ka 7 tarik u bnai wa 5, na bnai May kam ong ne. Da kut ko ha katu ka 7 tarik u bnai June 2021. Tæ mut katkam ki aiñ yong ka Right to Information Act 2005, batai che ko wa u PIO toh u e u ka jubab u ya katu ka application, kani katu ka RTI hapoh 30 sngi.